carèta neng daerah Mesir. Neng daerah Mesir ka'dinto bâdâ sèttong orèng kaya raya. Bân taon mabâdâ molod, jâ'-rajâ'ân. Ngonjhâng orèng, bânnya' sè hadir, bân hidangannya sangat istimewa. Bân taon. Pas andi' tatangghâ orèng Yahudi. Pas orèng Yahudi nèka binèna atanya ka lakèna, "Mas." Atanya binèna, "Mas, arowa tatangghâ kita bân taon mabâdâ apa? Ma' ngonjhâng orèng cè' bânnya'an. Apèsta jâ'-rajâ'ân, bâdâ apa?" Èjâwâb bi' lakèna, "Arowa mabâdâ molod, Lè'. Molod hari kalahèranna Nabbhi, Nabbhina sè anama Muhammad." Oh, èngghi. Marè lem-malem, sè binè' nèka asarèn, sè lakè' asarèn. Pas sè binè' nèka amèmpè. Amèmpè romana tatangghâna sè marè mabâdâ molod, kalowar cahaya. Cahaya sangat terang. Takerjhât nèka, sè binè' nèka. Ma' cè' tera'an romana tatangghâna. Èsemma'è, èsemma'è terros, èsemma'è. Pas è dâlem compo' kassa' bânnya' orèng kalambhi potè. Bhenteng-ghenteng kabbhi, mowan ra'-tèra'. Pas bâdâ sèttong orèng laèn kadhibi' è nga-tengnga, palèng ghenteng bân palèng tèra'. Akhèrra atanya sè binè' ka'dinto, "Bâdâ apa rè ma' akompol?" Ka'dinto ngormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami sadhâjâ ka'dinto dhâri kalangan sahabat, tabi'in, bân auliya akompol ngormat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terros abdhina atanya'a, sè nga-tengnga kassa' pasèra ma' laèn kadhibi', ma' cè' ghenthengnga, ma' mowan tèra'? Ka'dissa' Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terros sè binè' ka'dinto atanya, "Mon engko' ngolok Muhammad rowa bâ' ajâwâb?" Ghi pastè ajâwâb, Nabbhi kita akhlakka mapan. Èpojhi bi' Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhèrra sè binè' nèka dengan polosnya memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad." Atolè Kanjeng Nabi. Pas sè binè' ka'dinto atanya ka Rasulullah, "Kadhi ponapa panjhennengngan ma' bisa ajâwâb panggilan bhâdhân kaulâ? Jhâ' bhâdhân kaulâ ka'dinto orèng Yahudi, bânnè orèng Islam, ma' èjâwâb?" Pas Kanjeng Nabi menjawab, "Engko' ta' kèra ajâwâb kecuali la tao jhâ' bâ'na bhâkal ollè hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' ta' kèra ajâwâb kecuali bâ'na arèya bhâkal maso' Islam. Bân satèya bân bhâkal maso' Islam di hadapanku," can Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sè binè' è dâlem mèmpèna asahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jâgâ sè binè' molar. Enga' ka mèmpè sè ghellâ', mèmpè Kanjeng Nabi, molar sè binè'. Akhèr sè binè' ngoca', "Engko' lagghu ngonjhâng orèng mabâdâ molod ngormadhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè sèttong, tang lakè rèya ghi' ta' maso' Islam, dâ' remma rèya?" Berrâ' urusan. Sè binè' la maso' Islam, tapè sè lakè' bellum. Akhèrra tèdung sè binè', nga-tengnga malem nèka. Tèdung polè, akhèrra lagghu jâgâ. Ètengghu sè lakè' pon sobung. Kalowar sè binè', sè lakè' pon ngeppèl. Èberrossè sadhâjâ, rapi sadhâjâ. Ma' buru'na bân kang. Sè binè'. Adâ' emba', adâ' angèn, ma' pas ngeppèl. Sè ta' pernah ngeppèl. Otabâ ngeppèl, pon nyapo. Èberrossè sadhâjâ, rapi pon bungko nèka. Akhèrra sè binè' atanya, "Bâdâ apa, Kang?" "Bâdâ tamoy, Lè'. Marè engko' ngonjhâng orèng, mabâdâ pesta." "Pesta apa, Kang?" "Pesta molod. Engko' mabâdâ molod, ngormadhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tamba takerjhât sè binè', "Dâ' remma carètana, Kang? Jhâ' bâ'na orèng Yahudi. Mon engko' la maso' Islam bâri'." Èdâtengngè Kanjeng Nabi, "Mon bâ'na rèya?" Oh, sè mèmpè Kanjeng Nabi bânnè para' bâ'na, Lè'. Engko' èdâtengngè kèya bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engko' èrabui kèya bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi aberri' onèng, memberitahu bahwasanya rajina sampèyan la maso' Islam kadâ'. Lakè binè maso' Islam di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barokana tatangghâna sè Islam mabâdâ molod, sè mèlo tatangghâna sè Yahudi. Barokana sèttong orèng bâdâ molod, sè mèlo bahkan orèng Yahudi. Mèlo barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa like and subscribe video kami.